Wandzani watru wa ORTC, assalamu alaikum. Rihundrana pvanu harumwa wo mpango wahatru wahusu nasaha na mastehi, mpango ikao si uka pvadzima nanyi, daima al-midrar, ili hudunga ndrongoo zindji ikao zodjo udjiriya wandru harumwa ye midji, ye miraya, na ne malaho, wandru ha wandru eka ngwadunganao. Na ndo ukaya yo udjo mkinishiha baadhwi ya wandru ngwao harumwa umani, ridja pvanu rihundriya shawiri, Mnyezi Mngu nguriniko sawabu harumwa ze ndrongoo izo. Yo udjo mkinishiha wadjau tsena wandru watraliyana ndziya harumwa pvandza la hule, wahomo onana, rifanya le djunduo la utsashiya ye mwananya ye mndru wadja pvanu wadja waonana. Djapvo ko, yo ukiri harumwa mpango wahatru unu, mndru hafanya ndrongoo ndjema mahala, hadja pvanu, hautsaha yatsuze mwananya na humtriya mabauwa, izo ikao ndo yafanya yadjipviwa nizo. Mabambu. Usiku wa leo, ngarindjiyao harumwa wo mpango nda unu wo, wa nasaha na mastehi. Ima riwaswiliwa pvanu ni mwanamshe tsoyi. Kabla ya si ukaya rindjiye harumwa ze ndrongoo, ndo muzisa ewe parwa ndo. Salamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullah. Mi uparwa Nayati Zuhair. Amina maha 42. Mi wenshi dami na mama hangu no wanashe wangu. Marahaba mendji. Za upveha pvanu ndrongoo ili? Ze ndrongoo apvaha zidja ndziro. Dja ndziro namnadje? Ze ndrongoo zanipveha pvanu zidja ndziro sha ngebidi nizambe sha ngebidi nidjitulize roho hangu, mana ngazintaabishao ndro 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 hodja pvanu, ndje nambe ze ndrongoo zinu. Halafu ufikiri ufanye, mana ngiyo faradhwi uzambe. Sana. Rambiye ze ndrongoo. Ze ndrongoo heli zahadja, tsienshi dami na mama hangu na baba hangu. Baba hangu hadja hafariki, tsienshi yapvo dami na mama hangu no wanashe wangu. Tsika pvo hata owanashe wangu wadja walolwa, wazaya. Tsienshi yapvo dami nao hata tsidja tsirenge wanashe wangu wao wana hao. Tsienshi dami nao yapvo hata wadja watimize misomo yahao. Na mdjomba hangu pvahe, halola, hazaya, toujours mi tsoenshi dami no wana wao, ho dahoni. Halafu ze ndrongoo izo zinitaha hindri ni, zinitaha moho ndro ndro ndro. Apvo ka mtsoenshi dami no wanashe wangu wao, wanama waroha wendzao mohazini, waroha wadeneze kursu zahao, mi tsoenshi dami no wana wanashe wangu wao. Halafu ze ndrongoo izo zidja zinitaabisha hata tsiono ka kairi nidje hunu ndje nitekeleze ze ndrongoo izo, nizambe ba ngazinitaabisha. Sha pvo rakudja rambiya ze ndrongoo ndro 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 ihala hazo. Hurambiya ukaya huenshi nda na mdzadze haho na mbaba haho no wananyaho, ho dahoni. Sha eza upveha pvanu muhimu swafi udje urambiye no wende. Zambe, zambe ze ndrongoo zatsongeza waka udjo rambiye pvanu. Ana nakaudja hunu. Mimi amfikiri hama mi nde muhuu harumwa wanashe wangu wao. Ewa, wende muhuu ho dahoni? Mi nde muhuu, halafu tsidja tsienshi yapvo hata tsidja tsiono wala wanashe wangu, wadja walolwa. Toujours ngami pvala ntsona hata mba geste ya ndrongoo. Halafu tsibaki hata wala wanashe wangu wadja wazaya wana hao. Tsibaki toujours ndeheli ila ntsona hata mba alama. Halafu zika untaabisha tsipara mama hangu bavuni, tsamba bo ma, epvanu mimi tsirende mana mono hama mi nde muhuu wa wanu, no wanu walolwa mimi toujours ngami pvanu. Bahi mama hangu handjibu kana, hamba wewe usiku wa hura hako djadja. Ok, tsistahamili tsibaki. Toujours, toujours ndeheli ila ye wa pvili pvahe hadja halolwa. Wala wanashe wangu, hadja halolwa mimi. Ipvala hamba ngwana maha minga? 42. 42. Naam. Toujours ndeheli ila. Halafu ntsona mama hangu namba geste ya ndrongoo. Mdjomba wangu hadja pvala, Hadja ha, pvoko mamangu, babangu hafariki. Halafu mdjomba wangu ndeko udja hadjuwa mamangu hali hamuzisa mba ndrongo ya adjiri elila. Halafu hadja pvala wahadisi, pvangu mimi hamtsikaze mashishio, hamwishiliyo ze ndrongo mdjomba wangu wambao. Halafu eni sandzo wanangalia mtsokonyamiza, hamfikiri pvala ngwambo mba ndrongo yahangu mimi pvangu. Mdjomba wangu hadja pvala hadaza, hapviri haroha, toujours kadjamba ta ndrongo. Tsipara mdjomba hangu bavuni pvala pvo yarohao, halafu mdjomba hahimi, alhamdulillah, Mngu nambariki ba ye unandza, ye unistehi, toujours, nempara kadja paro ni sindiha sha etso nishiliya. Halafu hadja pvala, tsamba bo mdjo, badi ya mtambiho, hamba ihurende. Tsamba aze ndrongo kazitsi za huka uzihushangaze, sha nge bidi uzishiye, ye hurende nambiye. Tsamba mtambiho, parce que wanashe wangu wala, e mdzima hadja halolwa habaki pvanu hata hadja hazaa, toujours mi nde amtsobaki pvanu. Hata wana tsa wanu ngwao wahu. E wa pvili tsena hadja halolwa, e mimi tsirende amina problème hindri. Na mi nde mhuu wao, ikaubidi ke mi nde natrende nafanyiwa ze ndrongo tsidja ngam ntso lancer wahenisa, wadja pvanu hadisi wamtsohemise mashisho wamwambo pvala wende udjo una bemba ndrongo ya furaha, toujours kapvatsi hata mba ndrongo yahangu ivumbulwao. Ze ndrongo zila zintra hamu. Na yati, mfikiri hama pvo kutsatsola londani bahi wakantsi. Iba ho ndziani urandao kudja paro ona mndru yatso hwambiya ndziani ukaya hadjwandza ya ulole, yaka mfano. Amfikiri hama tsiparo parisa mwanamme yaka usoma Sudan, hadja hani demande, pvangu tsimwambiya ka mimi amina madhwamana, sha mze wahangu hafariki, mi huyenshi ndapvi na mama hangu na mdjomba hangu yapvo, no wanashe wangu waweka hwende huwambiya, mi ntsina hata mba problème, parce que ntsutsunguwa tsiyenshi pvanu, heni Mnyezi Mngu yadjo unikubaliya ka ndo mndru mme, yani, yanilole, mimi ntsutsunguwa. Ola mwanamme hende ho dahoni, pvangu ndja mtsaha, mimi ngamlindo sha ndo wanduzangu wanipare, wanambiye za lawana, kwadja paro nambiya ndrongo tsena. Nge pvo watsuhwambiya kudja paro, tso wauzisa, ba mndru tso yadja ntsaha ndrongo fulani kadjadja ho dahoni ho? Kudja wauzisa ze ndrongo zila kao hende? Tsiwauzisa. Ehe, nge wahwambiya? Wanambiya ka raha usiku waho kodjadja. Ile jawabu ngalitsi ndeheli la wiyo. Hafu ze ndrongo izo zindepase hata tsono kano, nge bidi nifanye baruwa nipve opvahanu hunu mdje mnidjule shawiri. Ngeza bari hindri ni, oka pvo tsawe, ngawenda wene famiyi yahaho, ladhima ngawe na wandzani waho, ngawe na wakaribu, mkaoishiliana, za bari hindri ni watsunguwa udje warambiye sisi. Niwona nyi wandru wa amani ndrondrondro. Halafu tsiono ka zendo djaho usoni mwanyu, ngamdjo shinda mziwaswilisho dahoni, wandjule shawiri, mana tsiwambiya, eka tsendo dinende tsena ngedjo kama yao madharau na mimi ntsutsani, mana ne famiyi, mwandzo nihundre famiyi, no nihundre isho nandzao. Wangu tsiono kaka Ngeza bari hindri ni apvaha watsosagiri utsi ngwandza ulolwa. Iyo rangu hali henu siku hamba ukaya ni wakati wahenda, ngwatsi ngohwambiyo ukaya, stahamili, ba usiku wahaho ngodjao, hena mndru ngena usiku wahahe. Yesa bari hindri ni leo watsosagiri, swa. Amtsona ame mange tsungu inda noendjeza, déjà mi na maha 42, amwandzo niwone ka mdjo hundra bahati pvangu nihundre mna mwana. Halafu ze ndrongo ngazo tabisha? Ndro. Ngo tabiha na namnadje? Harumwa izo ba. Ngazintabisha oswafi. Mi utabiha ze problème zaheze mbwade ne hindrini. Ewa, ngodoka mwade? Ah, bien sûr. Mi uka mwade hata emidu, ende hata mi ukana problème yahe mihono, mi ufumandzi, ha? E matso déjà, apvaha mi ntsona hata, ntsona ndro hata. Ewa. Amtabiho. Halafu ye matwabibu waparo hambia mba habari, tsiparo hendo ha docteur, tsika ho dahoni tsitambiha hata, hatru wanibaliya, wanipveho ha docteur, docteur hanipara hula, hamba ka nge bidi yo upare mdrume waho yake pvanu. Tsimwambia ka mimi ntsina mdrume, ba, mdrume waho hafariki, tsamba mno, ndjaparo lolwa. Ngaona maha minga, tsamba mimi, amina maha 42, docteur hashangaye hadisi ila. Ewa. Kudjaparo lolwa hata ngaona maha 42, kudjaparo ona hata alama ya mdrume ya ukaya hulole, tsamba ndjaparo. Zabari tsamba watru wabara hau usiku kodjadja. Halafu wanambia kana pvo, ntsongo uhandzishe malalao, she malalao yanu, kuna udja uyarumia mpaka ulolwa. Tsibale sa ila tsendo ho dahoni, mama hangu hende hanambia, halafu hana, waroha wende wahule tsamba raha mtsirumie malalao yao, mana doktori waye hanambia, ka raha nge bidi nilolwa nge malalao yarumishihe. Pvahe mama hangu amba, awa pvaha zidja ndziro, mana raha usiku kodjadja. Ewa, ula usiku wakaziziwa raha wakaziziwa raha kodjadja. No pvanu kwadja paro hwambia uka ngapvo mndru yaka sababu ukaya, nde sha tsonga, sha ndo tsokaya, raha usiku kodjadja. Ntsudjua. Marahaba mendji, Nayati, marahaba ngarishukuriao haila namna ikao ndo wariwaswilisha ze habari zinu. Enge ngaridjuhambia ukaya, ye makati nda yanu wayo, riwaswilisha urumwa, nasi ripvuwa mndru yaritsashiye mdjomba haho, mdjomba haho ngudjo hudja, ngaridjo kanda sinaye pvanu, naye ngudjo rambia, esha tsonga, hena usiku yatsingo hambia leka ulunda ilo wilo, sha yatsona mba taratibu ya hufanyilia ili ulawe e maradhi yao. Yapvo ye makati yanu, eka ye mwanamshe hatru Sadia Said, ngurishilio, ngudjo djo ureshele urere yaye, ye mdjumbe wahatru oharumwa e shiwandza shinu. Tafadhali. Mze wahatru Mze Hamada, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari za msafara? Salama, alhamdulillah. Yapvo, ngodjo risamihi, pvo ra utaabisha, ba ngaridjuwa ukaya unu wakati udziro, hula hudjusa ze ngao zaho, rangu ho dahoni, waswili ho dahoni hunu. Ma ho ndziani wapvira, nda zipvi zihutaabisha, ridje riwanyise o muhima, hau nda zipvi zihunika furaha, rionese furaha yahatru ndasi nawe, omwaswili yaho pvanu. Apvo handani marahaba mendji. Kamba djuka mndru ndo msafara, wotsoka heri paka shari. Zitabu nayiona, humdjao nde ze pare mbi ziliyo. Ewa. Sha baada naona ze pare mbi, sha djatsiono furaha. Humdjo dahoni hunu. Ina mna narengwa. Yapvaza barindi. Wandru wanu wona mna wa hishimu. Nami ntsudja. Yaani, zufanyia furaha zinifa wakati furaha ye roho yahangu. Hata zila pare mbi nado zamba. Zitsungu ziturukiza hizo. Bahi yo rakandza rihwambiye ndo ukaya ika hakiri ureme koti. Kande za ushangaza, ha ukaya wende mlahikiwa wahatru raka hulinda pvanu. Ha hudja ranyise ndasi nawe fikira zindji. Matsika utsaha nidjuwe. Iba pvanu ngoshindo hurambuwa ze ndrongoo za upara ho dahoni? Apvo tsamba nda mtsudjuwa. Wadjodjuwa ndanyi mwanipara. Ewa, kutsudjuwa hata mba alama heza upara. Hata wadjodjuwa ndanyi mwanipara. Ewe ndo dunga etele. Mi ndjaparo idunga. Ewa. Aka mi nedjuwa pvo shasi mi tsondo mba hondze hangu. Ohudja tsile matsilala. Ewa, pvanu kudja paro dunga etele. Ah, ndjaparo idunga. Ayi, apvo mfanya ndeni, mndru ndo dunga mbapvi, we djomba habari. Ngodjo zangu hundze iho. Mze Hamada, hama nde namna ikao rihuzisa pvanu, honesa ukaya kudja paro dunga etele. Ima, ritsaha ridjuwe. Holiho kudja paro idunga. Rihonese ndro. Hunu rilio hunu, hunu ndo huparwao ORTC. Hunu ndo tele ya twaifa. Halafu oharumwa ye tele inu, ngasina barnamaji zindji. Ima rihana mpango pvanu uparwao Naswaha na Mastehi. Nda pvanu rilio pvanu, ze ndrongoo wona ule tengo linu, wanu ngwao harumwa ye Naswaha na Mastehi. Mpango wa Nasaha na Mastehi, wo mpango ikao ye madhumuni yahao uheya na mada nne muhimu. Hukaya si udjuwa udja ngasi pvanu, nda mi nawe ripvurana, Naswaha na Mastehi waritsanganya, wadja warifanyia maswilaha. Mi udjuwa ukanda mi nawe riho mwonana, wo nlo mwandzani waho, wo nlo mkaribu mwaho. Hutsaha unione hata kutsuniona, wandru wanu wantsashiyawe, ridja rionana nawe. Sha wadjau tsena udjo mkinisha ufanya ndjema. Wandru ngwadjipviwao. Hurendeya mndru, ngwandzo yazishukuriye, hadja pvanu, hadja hauchuza, utriya mabauwa, ufanya mfuraha na mafleur. Iba uharumwa ze ndrongoo izo zo nne, kaundo razidhukuru au ndraru. Yenda ipvi iyo udhwaniyo kandi ya upara pvanu. Icho kirika tsifanyila mndru ndrongoo ndjema. Ewa. Hatsongo hazamba, pvangu tsika, aniparo udja udahoni hunu. Hau paro wa mndru? Hau. Hadja pvanu ngamsuluhu. Orwahitswa, mi tsi ndo orwahitswa. Ewa, kudja paro mana na mndru. Ndja paro mana na mndru hata. Kutsina mwandzani au? Ndja paro mana na mba mndru. Ipvanu mze Hamada. Samahani. O, ngawe na wana, na washe walo mabalighi kiasi ya ukaya mshi, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, alhamdulillah. Haswa ndo wananyashe hangu. Ewa. Wo kwadjisha amri katsi nde ya hangu. Ewa. Nguna wabarikishe. Ewa, sha wana, o, isha epvo rono wananyashe kaziriko wana hangu. Ewa. Mze Hamada, mfikiri hama ze ndrongoo zinu, ekaya ngarangalia ondro, huonesa ndro ya ukaya, huzaya, ngawe na wananyashe haho, nyi hishiliana, nyi udungana. Djo mkinishe kambi saba hata ngawe na wadjuhu djo kiri au? Ngamina, oha. Ngawe na, mze Hamada ngawe na malaho manga? Daho dzima bahi. Daho dzima bahi au? Mze Hamada, ngaridjo ukaya ze ndrongoo raupariya pvanu, rihupara, ridje ritsanganye fikira ndjema, riwanyise ndasi nawe. Ze fikira yakaubidi rizitsanganye ndasi nawe, mfikiri hama hurionesa pvo ka ngawe na wana walo wandru wa duhazi, ngawe na wananyashe wale wandru wa duhazi. O, ba hata ngawe na wadjuhu. Sabu hushindi huwavirilia wandjia ndolani wontsi pia. Alhamdulillah Rabbil Alamin, sha. Kapvatsi ulo mtsumba, alhamdulillah. Ashe. Shukran. Naam? Ashe. Ngamina wa eroho. Ewa, eroho. Ngiyo. Eroho harendedje? Atimize hadisi ya urangu. Ye, apvo ngarihuzisa ole suala, samahani, ngaritimizo hadisi ndi. Pvala pvwa pvahatsi huzisa o wana, unambiyo kaya ngapvo yeroho harende. Wenyi kamwishiliana. Wananyashe hangu, naam. Ngamina wananyashe hangu wararu, wanawashe. O waili sa tsi walolwa wazaya, hata ngambaro wadjuwa. Emwana, mimi, emwana wangu wasa lolwa hazaya. Apvo tsamba ngamina wananyashe hangu wararu. Sha wona wasa walolwa. Waili. Ewa. Ewa, waili ndo walolwa. Mtiti rakadja lolwa, hoka ngaridjuwa hoka wo, rakadja balighi, rakatsi kiasi. Wo tsi nde mtiti. Ewa. Ewa, wo nde mhuu. Keza bari hindri ni raya tsu. Ngeno wakati. Ewa, ngeno wakati wa haya. Wakati ngo karibu muhudja uraha. Narambe izo rambao, ba. Badi pvanu izo rambao ndizo mdjomba Hamada, pvanu eza ripveha pvanu, pvanu rika hudja ridje rihadisi ndasi nawe. Riwanyise furaha, uriwanyise ndrongoo ikao ngazidjo ritaabisha. Ha? Baha pvwa baha, ndengwe tsikandza nambe zindru djina, sha ngiyo wadjibu nizuwe yapvo, hoka emahadisi uyambao yapvo, ani nganonesa hoka pvwa ambe se ngapvo mdzima kowe kumwandza. Iyo nde roho, uona, uo nde roho ya hangu. Ewa. Iyo nde mana umtaabisha, wambe se yatso ulolwa audje. Ngena wakati. Ngena wakati wahahe. Mwana mshe waho iridjo shinda ridjuwe sababu yatsongeza wakati unu hata hapva. Eyo djo anda mi mdjomba hahe. Marahaba mendji, marahaba mendji mdjomba. Enge pvanu riupara pvanu, bo mdjomba. Riupara pvanu bo mdjomba. Haukaya rinikiwa urumwa, rihwasilisheo. Ngodjo karadhi, ba tsinikiwa barua tsa inu, nidje nihusomeyo pvanu. E barua inu, ngaribuwao, ili ridjuwe ze ndrongoo zandzihwa pvanu. Bismillahi Rahmani Rahim. Naiwaswili mdjomba hangu. Kwezi mdjomba hangu mze Ahamada. Mngu nawaenshi hata hale udje uone ze ndjema zahatru pia. Mi nde mwana mshe wahaho na yatizu heyiri. Bega! Bwana, bwana, wangu wa roho. Akanifanya. Stahamili bo mdjomba. Ya Allah, ya Allah, bwana namlewa. Stahamili bo mdjomba, babo raha kutsudjuwa ya handzisha ndrongoo. Stahamili rangu. Stahamili baba, nukatsi na mashtaka yakaufanya pvanu. Mi nde mwana mshe wahaho na yatizu heyiri. Ngamtsaho samaha unirenge ena ndjo uzamba pvanu. Rizalwa ndami na wanama wanashe wangu, sha mi nde natrende ho dziwani. Wanama wao hena mndru hanikiwa ye bahati handjia ndolani. Apvasa hena mdzima ndawo nguparwa mdzadze, hapvo yazaya. Ngamshukuriyo ba pvo ngami mdzadze hama ndawo, baada wao ndo wanama, mi nde natsanganyiha nao rilelao. Sha mi nawatrendeya ho dziwani ngami pvanu, ngami mna mwana mtiti. Ngami mna mwana mtiti hata uwaswili leo. Na apvo ye maha ngetsingo henda nendjeza. Ntsudjuwa mdrume ye ufanana ndrini, ko yadjo hamba twama ya mwana. Zinu tsikantsi tsilindiya ili mnike djawabu, ngamtsigodo nambiya raha wakati no usiku kazidjadja. E pvanu raha usiku wangu wo kaudja. Enge, mdjomba hangu kwezi. Tsikandza nihwambiye ukaya ezini rwawo zinisikitishao hakuu, tsifanyishiha mwade. Tsibaliwa hwenda ho lopitali. Ye twabibu hanambiya ukaya o uwade unirengao, ndapvo ntsu harumwa nikayi. Enge, tsidjomeya nike wa upvahara mwana, raha nedjapvira dati. Ye mwana ude mwana wa roho. Ba. Adjo djani pare ni hadisi na mi naye. Rabi djazi pare me dunia. Ba wo urewe nlonu wo, ndapvo ntso ndolani. Na inu dunia, no dunia yo henda ulawa. Wakatabahu nde mwanamshe wahaho, Nura Izuhei. Alhamdulillah. Kota mambo yaye. Pvaka wo nde mwana wa roho waha, mwanamshe wangu wa roho. Rahana wandru piya. Watrende, atrende mwana wangu. Eni mna nko mushiku. Mdjomba, Hamada, Hamada namna ikao. Ridungu ze hadisi zinu. Huonesa ukaya ye mwanamshe waho hadja haushitaki harumwa ulemengu pvanu. Nde namna iyo hau? Nde namna iyo. Ye ba inu handani yahwambiya o ndrongo hama nda zinu, au pvanu haparo hwambiya ze ndrongo zinu? Ayo nambiya. Sha inu wakati na inu mwambiya ka pvanu. Zina tsoka uronge ne mndru yatso ulola. Ewa. Kena tsoka ukiri, we mwana wando, ye mdjomba hondo. Renge hushumu ya mbaba ho na mnasi wa djomba haho. Ewa. Tsatsoka uronge bari mndru ola bari yatsodja ulole. Ngamtsaho mwana dasi. Ye pvanu ye ze habari zahe fiancé iliyo Farantsa yahe mwanamshe wo iyodje? Inu fiancé, mbabahe yaifunga rago yakana mo. Ewa. Halafu baada, ndese, atsodjo kwa wakati ngwendao. Hadja nipara. Bo mdjo, ngamuniko waswiya. Tsihadisi na mwana wa mze tsu o, ridjo ularile. Sha, eke mwenye mbe indru arenge, mtsiminye miyadi. Be mndru nimwamini yo ndawe, izo rahama na zitimu. Ewa. Pvangu ndjadjo subuti. Mbaba yalole e mwanamshe wahangu. Yafariki, yanike miyadi ni halifu. Halafu wakati mwana yadja nusa msura mbaka, tule roho, be za ngazidjao. Wakati ngodjao. Haindi. Sha pvanu ye mwana wa ingu atwaliho, owe harende hamwadi hata apvasa inu ye matwabibu, isazi washiliya. Kurantsi, baba mndru katsorenge ni mndru mme. Ewa. Mndru katsorenge ni mndru mme. Ewa ndo renge mlevi adjo hanyu, uliko fanya. Pvanu harumwa ulevi izo zo mbali, sha ndo upande wa huka ye mwana nge mwade. Wakati ngodjao. Ye ngodjao harumwa miyadi nge tsi ngodjo kapvo hata ndi. Ye miyadi mile. Amono ndziro ho minya miyadi. Ngamziyo yapvo haukaya ngamwono hama mdjomba, ngawe harumwa ye miyadi hata hapvasa inu, niuzise usoni mwa fundi. Mana ntsina udjuwa. Harumwa ye mahadisi yanu, niketsi tsaha mndru yanisaidiya. Tsamba ze ndrongoo zahangu, tsihuzisa, huonesa, ngotso zingara le giri lahe miyani. Ye fundi, ndrongoo hama nda zinu ngazambwao namnadje? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Kwezi tengwe djitukufu, nyi wandru ikao ngamridungao harumwa wo mpango unu, naswaha na mastehi, ya ladhimu reshelezana he dini ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, reshelezana mdjomba, uka Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haka urirongoza harumwa Qur'ani, harambia uka: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haka urirongoza harumwa Qur'ani inu, haurambia uka enyi wandru mwaamini Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Enyi wanadamu, اتقوا ربكم, namre Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikao hamumbuni من نفس واحدة, ye nafsi yaka uvubulwa apvo wo mdzadze hatru Hawa. وخلق منها زوجها, ye nafsi yaka urongolwa yapvo wo mbaba hatru Adam, hatowa harumwa Adam, hatowe mdrumshe wahahe Hawa. Hatowa harumwa Adam na Hawa, رجالا كثيرا ونساء. Wandru washe wendji na wandru waume. Hamba: واتقوا الله, narire Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Apvo ndo pvahanu raladhimu rihime oharumwa ye miadi iyo, uka apvo ngarihundrao, uka ye miadi, watukufu maisilamu. Miadi yo kayikiri irengwa miadi ya uharamu. Ukaya mwana hama ndoyi, ikao Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamnyeha, hata hawaswili maha 42, raha yatsundja ndolani. Kena ukiri rambe ukaya apvo ngaritsungo ubaki oharumwa miadi. Miadi yo ngiyo haramu. Hukaya Mtrume swallallahu alayhi wa sallama harirongoza, harambia uka: إذا جاء من ترضون دينه وخلقه فزوجوه. Eka mdjiliwa ni mdrume ikao, ye mdrume uwo wa dini, ye mdrume uwo, ye twabiya yahe yo ndjema, فزوجوه, ena mumloze. Eka kamdjamloza ilo fitna. وفساد كبير, na fasadi nkuu oharumwa ye ardhi inu. Idhan apvo kena ukiri ridje ribaki oharumwa miadi, ritsodo amba miadi. Ina apvo ye angamia, apvo iserede hoka ye miadi iyo, yo حرام في الإسلام. Hama nde namna ikao mdru kana udjiha nadhiri, yo ibada. Nadhiri yo ibada, mdru udjo uyeha nadhiri. Sha eka nadhiri iyo ngiyo ya haramu, kena ukiri uifanye nadhiri iyo. Apvo iyo ndiyo bo mdjomba, nasi wadjomba wa hama, mdjomba wa Hamada, waridungao pvanu, ya ladhimu riwanaswihi. Uka ritsidjere hantsi owana, owana watsoka tsi pvanu ba iyo mithaki, iyo miadi, pvaho wana wangamia wontsi pia. Allahu Subhanahu wa Ta'ala ngudjo enda yaruzise. Hoka pvo rangamiza owana wahe, ye mwana woyi, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngudjo enda yaruzise maudutso wa kiyama, ye miadi yo nge ladhimu uihalifu, hapvo ikao hata tsesi, ye madoktori, wasa wamwambia uka ye mwanamshe woyi nge mdru mdru hazi, ye mwanamshe woyi nge ladhimu yandjie oharumwa ndola, apvo kena ukiri ritso ubaki oharumwa ye miadi, uka inu miadi. Sha eka pvadja mdrume wa dini, wa nasaha, nge ladhimu rimloze. Hautimizi. Ye ndola yo undjio harumwa ze ahakami zo ntsanu. Ngapvo mwanadamu kayo farudhi yalole au yalolwa. Ngapvo mwanadamu kayo sunna yalole au yalolwa. Ngapvo mwanadamu kayo haramu hololwa au yalole. Ngapvo mdru ikao yo mubahu hololwa au yalole. Ngapvo mdru ikao yo makuruhu holola au yalolwa. Ngarinjio harumwa ye daraja yahe mwanamshe woyi. Ye mwanamshe woyi randzi ziba kazitsushinda za tahammul. Kazitsushinda za zingara ye shahwa shahe hoka nikahi inu amrin tabi'i, inu ndrongo ikao naturel. Kena ukiri yashinde yadjiziye. Hawaswili ye daraja ya ladhimu yalolwa, ne iziungo ngazitamaniyo yalolwa, apvo ngiyo fardhi. Ngiyo wajibu ni shar'i yalolwa. Eka kadjalolwa, apvo ngarinjiwao harumwa uharamu. Iyo sawa na mdrumme, ikao ye mdrumme woyi, wo msi unyaya, apvo yo haramu holola, kena ukiri yalole, ngudjo baki pvo msiri dju. Hoka yo haramu, ngapvo ikao yo sunna, weye nde yalola dzima. Ye shahawa shahe ngushindo adjiziya, ngena mataka, yo sunna nde yakaze la pvili na la raru. Sha mwanamshe hama ndo ya wasula harumwa ye haddi inu, apvo ngaruparao, bo mza Hamada, ndawe na mdzadze hahe, kana mwende, sharia sha kiislamu ngashiriparao. Wadjibu shar'i, farudhi, ye mwanamshe woyi yapveze yandjiye harumwa ye nikahi, fatsujuze apvo ikao haronesa pvanu yo nde masikitifu na tabiha, hapvo ikao wanashe wahe, wasa walolwa wazaya, nge yapvo djumwa hotsolelwa wanashe wahe. Na mengoni mwe she yurubi, yoka mwanadamu Mnyezi Mungu yamwandza, nde mdru yaparisa wana oharumwa emba uhayati ya dunia inu, idhani iyo nde naswaha yahangu watukufu maisilamu. Shukran. Marahaba mendji. Ngarishukuriyao ustadh, hama nde namna ikao ndo yarionesa pvanu, bo mze Hama. Apvaha ze ndrongoo zinu ziuredjei, huishiya izo fundi yahamba. Engwa. Tsishiya, tsishiya. Tsishiya ndo. Nge ngora mbio. Handani ngamtsaho uswama. Itsengo lilo pvanu. Aka ze ndrongoo zini, zindjiya hindri ni haku. Sha mi tsi mdru halifu ye dini ya kiislamu. No. Rangu etarehi ya leo yinu. Eka mwanamshe wangu unandzo nimwandzao. Hahundru mdrumme. Hambala dje pvosoni mwangu. Eka, ndekela naibu zahahe. Wakubali ngami mdungoni hahe. Mawali hao. Kama ndo, aka inde roho. Bala mi tsika kudjuwa. Tsika loka ngutabiho. Sha ndje ndo roho minya miadi. Ewa. Sha mi tsi loka ngutabiho. Sha mtsoka ulole miadi, ne ada. Sha wao. Kama ni mdru katorengeni mno. Ewa. Mze Hamada, pvanu harumwa ze ndrongoo raka uzamba zinu pvanu. Mwana uwo hamba ini wakati ya uwaswili, huka humnika miadi. We mwambiyo kaya usiku ngodjao. Apvasa wewe ngomniko ye ruhusa. Eba eni wakati udjo humwona djao. Yadjo uhimiliya hahwambiya ze ndrongoo zinu. Hau ngodjo djihisi namna. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Shukuri. Wadjo shukuriya. Hapo izi mahutaji. Kwanza ka ladhimu na nyuso msiba mla mina. Sha tsika ure miadi. Ure miadi. Namna iyo. Ha? Harumwa ye, wo utabifu unu. Utabifu unu. Apvo apvasa ye mwanamshe ngudjo basauha, ambe se, eka ya bahado kamhara nawe. Aminu ka umisoni hunu ka urambuo ka kamhara nawe. Misi mono ka subutu jisa, na pale. Enge yapvo, ngarihwambiao kaya ye mwanamshe waho na yati, pvanu ngasinda sina yo trengoni hunu. Ngasinda sina yo trengoni hunu, be kwa kutsumona. Beka? Tsumona pvanu. Na yati nge utrengoni hunu. Enge ngodjo karazi yarongowe mbapvi wishiye. Utsita. Nimuzise masuala. Ukana baraka. Na yati, oharumwa ze ndrongoo zinu hawenda rafunge ompango hatru unu. Hwishiye zo mdjomba haho yahwambiya. Nge mtayarifu, haina wakati pvadjo buha mdrumme, reka habaliwa ne mawali wahaho, reka ndawe wao, reka ndaye waye hamtsaha, okapvo lazima pvahe, apvo apvanganyi harumwa lidjendo, ili uzihirihe, ulawe harumwa wade ulo nuwo, uone bahati ya ukaya ngodjo shinda uhundre na mwana. Sha indrongoo hindrini. Hawenda rafunge. Ndo zaka hutaabisha haku, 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 haku. Hapvo yaka uhomolo. Ndrongoo hindrini ndizo kazi hutaabisha haku. Eza ka huntaabisha haku, haku. Tsi upeu wa uroho mbi, nda wala wanashe wangu nazalwa nao, ne mabani hangu, eka hama tsi roha lila tsununga na mama hangu ngarendo shindoni, tsiwono wanashe wangu wabaliwo wana hawo, no wahu wangu wala mabani hangu tsena wabaliwo wanazi wana hawo, hata mama hangu eka hama hangu kawe ya ntunde, ye wona mi uledjeya piya piya, hata mi tsosi ha litiri mbili za damu. Yo nambiya hurende, mi wamba bo ma, wala wandru waka utsabu handa mi nawo tsa wala ta wasa walolwa wazamba kaya. Nde mana kamikandza udoroha, nda zinu. Sha wo tso insiste, tsamba ka, wo tso nambiya ka nibule ndoroha, ntsidjo ndjala huliya, wo tso bakonda ni hunu. Sha tsa izo, tsa izo, hutso zamba wawo, izo nde mana zaka udo ntaabisha haku, haku. Na yati ngamuhumeyo udjuhe uhime. Tsengele pvanu, mdjomba ngamuhumeyo pvaho udjuhe uhime. Ili hena mdzima ndanyi, yato utowe zilo ho rohoni haho, ba pvapvaho hishe zo mdjo tsengelea na mtsengele mbapvi hunu, hishe zo mdjomba haho yahwambia, mdjomba pvaho, e mwanamshe waho tsoyi pvanu, enge kayiri msamilihana, ba hakana zo ho rohoni zikahumtaabisha, wewe pvaho ukamba ngomfanyilio mahaba na zila wizo zikahumrwa, enge kayiri msamilihana pvanu, ili ridjo djuwa uhundra ye namna ya uzia ompango hatru unu wa leo. Zenyi tsungu mlo pvanu. Tsuswamihi, tsihupva radhi, ngamuniko makaulu mararu. We mwandziwa, we bahati, we mwenda no hudja. Mana mi pvangu bo mdjomba, tsidja ntsahe ze samaha zahangu, pvo nadjidjusa nadjipveha hunu pvatsina ruhusa yahaho, sha ndapvo zakaunirisa hakuu. Unisamihi pvo nadja harumwa le tengo linu, nadja namba ze ndrongo zinu bo mdjomba. Tsi usomlo kar baraka. Marahaba. Marahaba mendji. Watukufu, hama nde namna ikao rienshi. Kayitsi nyangu ha ukaya inu nde ada, nde yaka sababu ye mwanamshe woyi yawaswili daraja hama nda inu. Inu miadi nde yaka sababu ye mwanamshe woyi yawaswili daraja hama nda inu. Kayidjaka uremewa hodi. Sha ha mastehi ya heze daraja zaho wamzaya. Na uloleya ye fikira ya hambwa iyo ya hoka hakana fiancé, ika sababu ye mwanamshe woyi yawaswili ye daraja inu. Enge ngarimeyao. Wo wandru ikao nganyi nda nyina wanashe hatru. Ndanyi wandru ikao nganyi nda nyina wananyasi. Mfanye hayina taratibu yontsi. Mrambuwe ya ukaya, hayina zidjoka ufanyishiha, zitsiwaswili mabwade hama nda yanu rangu, enge zidjoka yanga zundrihao dalao. Kayiri ukadimiya rahana uzihira. Izo ndizo radjo handza rionese, watukufu, ngarimeyao ho djumwanyi, na umwambiyani ukaya oharumwa ompango wa naswaha na mastehi, ubuliwa ye makati yanu ze likoli. Wadorenga funvu, hauka pvadzima nasi, ili wakena funvu wadjo ulirenga, waone ndazipvi ngazendao ndro, ndazipvi kayidjastahiki zende, ili maudu watsidjo djuha na ndrongo hama ndizo. Osiku wa leo ye likoli ya mwando ikao ndo warinika ye bahati inu rikenda sinao, nde annexe ya Al Munawar yo mdjini Ntsorale ya Mbude. Wao ndo wandru ikao ngasi nda sinao pvanu osiku wa leo, na ngari aminio ya ukaya ye makati yadjao ngaridjo ka nda sina wandru wadjina, ili rienshi fikira zindrwadji, hata mpaka nda yapvo ngaridjo wonana tsena usiku wa saya na mke wana.